Lapu hedi alanglitum helo pining ingdeng 51 Karbi Youth Festival along alanglitum si pini ke rong etong arni lo, lasi havar pen kevang atum an atum aphan alanglitum abangsi select po, lasi alanglitum aphan hedi arju thunang, aphrangsi nangli men chethan ikji ma? Neli men Mohendro Ingti. Mohendro Ingti. Nanglitum si la pining ingdeng 51 Riso Nimso ka festival mane la pini ke rong etong arni lo, lasi rong etong la havar pen kevang atum aphan mane nanglitum si select hedi. La ko-an dak chetong lone pining abang hedi, havar ko-an pen chetong ne di? Pining kachetong abang aphai longle lang. Oh, oh. Non ma ke hedi. Non ma longle lang di. Oh, oh, oh. Havar 30. Havar 30. Havar 30 lapen kedamtang aningkan ta nanglitum chinidun ma? Kedamtang aningkan ning sertalen aningkan abang he. 30 di. 30, 30. Oh, chuning abang ong chetji. Oh, chuning abang 30 par po hedi. Chuning 34 di. Oh, lasi choro lo de, alanglitum helo, pini yo ladak abangsi, oh, rong etong along la ha zone atum alanglitum abangsi hedi, lapu alanglitum abangsi mane ingvaipo, ladak ta komatsi first, second ni damji ma hedi, ladak ta alanglitum si ingvaipo yo. Pining abang ke hedi don marli athai abang ke ladak aningkanvang ason kali, aningkanvang ke alanglitum camp along pensi vangpo, camp along pen vangpo ladak Hemphu Mukrang aklam alongsi ladak abangsi lama kangthur lapen pining ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso ingdeng 51 kepleng abang hedi, alanglitum ladak Hemphu Mukrang aklam along pen ladak pensi dampo lapen ladak pen damlo pulote Rangsina Sarpo haladak aklam along haladak si lama kangthur dampo. Yo, don marli. Pining abang hedi, pining itum ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso Thangthang achiklo pini ke tarik 16 arni lo, pini ke rong ketong arni. Lapen pining abang ke kepek athe mane hedi, aningkanvang ke itum ladak Hemphu Mukrang aklam along abangsi ladak abangsi ilitum hedi lama kangthur lapen pining ingdeng 51 ningkan 2025 aningkan abang ke ilitum hedi Rangsina Sarpo aklam along abangsi ladak abangsi lama kangthur dampo lapen non ne kedo abang ke Hemphu Mukrang aklam along abang lo. Lapen hala puna thu abang hedi pulo si line si damjol stop hedi normally ladak abang hedi havar pen ke ladak 30 do. Hala pu abangsi pumar line damjo jo hala ke. Jo ladak si pangkang salo pumar si la field along si hedi jo. Pumar si hala pu ada do lapu. Jo ho. Oh, hala pu abang hedi, hapu abang dambompo lapen lapu nathu abang hedi haladak alanglitum kedo abaha pensi la alanglitum hedi vangbom lang. Lapen hala pu nathu abang hedi ali nathu abang alanglitum pu dambom dambomlo. Lapen ladak abang lapusi hedi pusi round si lapu dolo. Havar tin pen kevang atum ta hedi ladak si do laplo jo ho. Idu abang ke halat nangtum theklonglo ke di la Karbi Cultural Society ladak Central Committee asai hem alongsi dolo. Lapen ladak hedi mane haladak hedi Hemphu Mukrang aklam along pen hadak si hedi hala havar tin pen kevang atum hadak pensi vangbomlo lapen ladak abang hedi karlitang mane la hor kidum tipini asai ladak kedenglo lapen ladak hor dungdet jadet luplong hedi ladak pensi hedi. Oh, ladak pensi armung chejeng pon rong ketong ke ladak pensi dampo. Yo. Oh, lahelo don marli lake chikimo athai lo, mane karlitang ilitum along hedi KYF along keklemtang atum athai lo lake hala hedi chikimo athai. Lapen la kedo abang ke itum theklonglo, la KCS Central Committee asai hem along si dolo. Lapen la non abang ke hedi non chikimo tang-etlo, lapen chikimo tang-et pen ladak pensi non hedi chejeng pon ron pu hedi. Kachikimo labangso Surjya Rongphar, alanglitum nangcherapdun pen labangso kachikimo angdeng ilitum. Oh, labang sop chikimo athai sai dolo de don marli. Lasi non abang ke ilitum rong ketong labangso asai non chengpon ikpo. Oh, non abang hedi ladak non abang chikimo ya jari lo, lapen ladak pe non abang ladak abang ke rong ketong, dak abang ke rong keteng, rong ketong armung chejeng dak abang ke dam. Alangliphan kanghong, lasi non lamso lote. Klam amlo, risomar Rongkhang kesejon aphan lo de, latum abang ke Duarbagori, Duarbagori atum abang lo, latum abang ke. Non abang hedi don marli, non abang ke ladak hedi Rangsina Sarpo ladak aklam along abang nangle-etlo. Hemphu Mukrang aklam along pen hedi ladak pen vangsi nangchejeng ron si hedi Sarpo aklam along abang nangle-etlo, lasi pining ingdeng 51 lapen pining ningkan 2025 aningkan abang ke ladak si Rangsina Sarpo aklam along abangsi ladak abangsi hedi lama ingthurpo don marli. Lasi non ladak abang ke nangle thailo jo ho. Adhok atum hedi apu vangbom lang puvoiphit tame. Adhok atum abang hedi vangbom vangbom lo lahai ke di. Vangbomlo lapen lapu abang hedi. Pining abang hedi don marli, aningkanvang ason kali, pining abangke ilitum la havar pen kevang atum aphan an putame hedi ladak kangni athai do, kethek do, kusuki kangni athai kethek do. Lapen kedamtang an aningkan abangke itum hedi ladak Hemphu Mukrang aklam along puno hadak abang kangni athai thekthedet hedi lasi. Ladak abangke athai ta thidung ma hedi lasi kangni athai ta kebi do. Lapen la non lama ingthurpo don marli. O don marli, non abang hedi pining ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje pini abang hedi, pini abang Thangthang, pini abang tarik 16 arni lo, lasi pini abang hedi non abangke Rangsina Sarpo aklam along abangsi dolo, ladak abangsi pining abang hedi, ladak abangsi mane lama kangthurpo, la non lama ingthurpo don marli, non lama alun non kelun ikpo, jo lasi non neli ladak dolo jo. Non lama ingthurpo mati lo. Labangke pining, labang hedi don marli pining ingdeng 51 lama archok lo don marli. Non marli, non abang hedi lama kangthur alun abang non abangke lun tang-etlo, lasi non abangke ilitum hedi balloon kelo pu hedi non marli. Non abangke balloon lo dapo. Halapu abangke ilitum kachinghon Karbi Anglong along kethe keding atum saide along song abangke. Chi ne chune lo, alangli ilitum jutang asong amei pu akahai sona singkro. Jadi, pining ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje lo. Jutang heno. Alanglitum si non abangke guest khei araje. Lo yo. Lammet heno. Bang throk do, alanglitum. Khei achethe. Arje lahai helo yo dei, lahai atum lo non hai. Kachingri heno. Lama kang. Khei ale. Non kelo po. Jun pen atum saide lo lapu dak kedo abangke, sop pen hedi 30 do KCS Jun, pining kachetong abangke, alongsi do laplo. Ke ladak abang hall abangke lama archok lo. Oh, pining abang hedi don marli ladak he Rangsina Sarpo aklam along abangsi pining abang dak abangsi vang-etlo mati dei. Lasi ladak abang hedi daksi lama ingthurpo, ladak abangke langmepik don marli dei pining hedi. Pining lama kangthur athai langmepik an jo. Oh, lake Rangsina Sarpo ahongjai hala abangke. Oi, bang po, oi. Lake Rangsina Sarpo ahongjai lo, lapen ladak abangsi hedi, jo, dak abangsi pini ke, pining pen abangke ladak abangsi lama ingthurpo dei don marli yo, athai abangke. Jo. Ladak abangke nangtum chinidam melo, dak abangke Sunidhi Chauhan lun nangkelun lun athai lo, nanghang athai lo dak ke. Meiphu Kuki Cultural Society, Meiphu Manthai Cultural Society, Meiphu Akethe atum an abangke hola. Rangsina Sarpo ahongjai along bangso dodam erle hedi. Labangso dodam erlo lapen la jo. Ike hala havar pen kevang an achu party atum abang lapu. Diphu, Mephu All Party Hills.